Дорооболоруҥ, бу курдук самодельнай бэйэҥ оһуу вагонканы хайдах оҥорбуппутун билиэххин баҕарар буоллаххына, бу видеоны толору көр. Аан бастаан маннык небережной хаптаһыннары ыламмыт. Бу кытыытын циркулярканан маннык хайыттарбыппыт. Бу былааҕы кытыыта тоҕуһан гына идеально рейс мустанан сылдьар. Манна упри гынан бараммыт маннык кырыытын хайыттарбыппыт. Онтон биир кырыытын ыламмыт маннык девольт станокка аҥаар кырыытын эмиэ тоҕуһан гына ылларабыт. Ол кэннэ биир сирэйин маннык улахан устурууһунан тоҕуһуонун идеально гына көбүс-көнөтүк устуруустуубут. Ол кэнниттэн маннык самодельнай бэйэ оҥоһуу рейсмус курдук оҥостубуппут. Онно буоллаҕына маннык эмиэ биир сирэйин уулларабыт. Дьэ аны ол кэнниттэн маннык кырыытын фрезалыыбыт, пааһын оҥоробут. Дьэ ол кэннэ икки кырыытыгар пааһын оҥорон бараммыт аны бу кырыытын карки фрезанан кромочнайынан ылан биэрэбит. Дьэ түмүгэр тиийэн вагонкабыт маннык курдук буолла. Билигин маны шлифовкалаан, краскалаан бараҥҥын идеальнай перегородка оҥороҕун. Туох дии санаатыгыт? Боростуой эбит дуу, ыарахан эбит дуу? Комментарийга эппиэккитин суруйаарыҥ.